Na unu kare kari, te stop jana nga mic, na de man ingresa yo saka buku e kari. De man ingresa smoko asina nga drugs tapa uku e kari. De pedophile nga de homo black ama e kari ta kodra yulibi. De man sale sorgu de pro nga de chi, nga de mada to e kari ta kosorgu, koleri na bible ta na sondu, e vine sorgu pro nga chi. De man sai huru, de mada to e kari. Tak stop a huru tro nga pro. Da ma black ama shot nga de broko ala de wet for bible. Enough of them no real betrayal when you never expect it from them, and so it feel. Ma duno archi gado da gado ta wakti mostre pi pura la sana yu me kiko de sosos kinu. Da no il katibo sa wede da ei mena money mesuku ta money mide. Ma sot fora il kanye shimbra kama sensu de ta money. On a ta sondu no problem, ano money no problem. Watsang, if we ora wet fugado, da bosta ano money no problem. To ora wet ununa moro gudu volk sai bosta. Let's give me brother me kama first. Dit is 28 versie van 40. Ikasi, you know be tini masre you galo, nanga prisiri. En you hati no be breiti, because you be kisi furu fu alasani. Yere, tokuno be dingado nga prisiri. Onda sama be gu furu fu alasani. No sa wap jana wap chi fraksi una next. Jana de brede saka wabi. Ibawa oso, yere wa pick up, of yere wa fets. Na saksi dape mi brada. Na saksi dape. On sa obe abi uba furu moro de trafolok. De trafolok be uro kogi unu ka accident. De man be uro, mano sawe do uro kogi de man. Dat wat aku fadon tok. Ma uno sap tak say do fadon, omdat tu buru ka wet fukado. Da so undu sete maka. Dai kona wet tok. Tide de sa glorify. Mo sutabo mo kira boy, mo rufeng. De procura tu architecte de. Gim Yesaya 1 verse 3 comme so on sa gado tak Abraham people ama people na des masa gwa katibo obla kama na ingi on sa ide deng na unu wangwa katibo fo barki alanga what if yanga wet ma de walinga pox misal abla kama tranga mora wet matok de mai dautapu le slave mister tu enta wet manga 300 black kama ta pon plantation sile ka be oroko on na gado sref to na unu on na bigi fasi sa obe abi a hei memre sa obe abi ama begi alasani tokuno bab sakafasi gomitapa eba kre leis Abuku fu Yesaya in verse 3. Da kau sabi e masra. En da burki sabi da koi fu e masra. Ma Israel no sabi. The people no prakseri. Ere sa taki sa de mai taki te igual skoro te watu mane do e bes de frota ke ben so domasa ku ya ta e ben so domasa isel da to de tu base dati we forkale de me salanga don ya ta da no gado e forkale de tu don base dat na e folak Israel abla kama na ingi arki sa tak baka no we forta sa wata kire arki no sa a bible taki leise Da kau sabi e masra. En da burki sabi da koi fu e masra. de tu don base dati sabi tak temik banya grasina da pemetan ya ta aha Ma Israel no sabi. wa folok de sa no sabi abla kama na ingi folok fu gado de wono sam sumana den gado da ram de mai perika mansi sumana mandisi ire itak na Jesus daarom abe ino sam sumana ama okay temeste de elek ano Jesus jama jana Caesar Borgia bede amane ama bede boy fu post de zesde Johannes de zesde dus die dis na echte Christus ja echte Jesus na blakka man dat die de wet ma te kwabra du sondu ne de ma bige teken de ma egi kleur no dat ko Damasco Jesus je zie de schilderij na echte schilderij ja fu Leonardo da Vinci na nga de ma dati je begrijpt dus de madra alles aanko ondersteboven omdat unu sondu je begrijpt de twati de isap tak na wet fugado tak uno mag bayu no mag seru no mag huroko je de na sabat de fugado je be era sanat oi je be reng ba di kire na sabadaro e shire maja unu huroko unu we du sagado taki e place du salibis mataki je begrijpt lees gim so so rabara tak unu huroko tapa sabat Exodus Abuku Exodus 20 vers 8. Membre dat sabat day. Voor je santa. You sa roko 60 day la en do ala you roko. Maar die fuse ibi day. De dat sabat fu masra you kado. si wa wiki begina Sunday dat ite 60 day dat satra na arrest day fugado dat na wet fugado masang unu e folok libisma moro snel e wet ma potware per pa mo memo na masaka embruku direk alawe sa kauburuku tu ya tok we ka de ware per ka resref nega usref ka usref nega ware per pote anuso alawe bige potu anuso anata libisma bakawe folok une folok kado folok en place folok libisma ya bagre daro ma blaka ma ko shoki tide de iso a tackle sa sniper go ini dape na umas ma pote ina tackle lat you shoki lek man
Ja toch? Arkisa Bijbel tak Gim Exo Ezekiel 30 vers 17. Arkisa gado if je wakabaka vrouw je fok op. Ama tak umas ma ge vrouw. Vrouw nee, gi ma vrouw. Appa e gi vrouw. Ja toch? Appa no de eens da fama umas ma gi vrouw. Asa dan no bina Bijbel. Ala de sansa de ma leer tak na mabere eteri na sondu. Lees hij. Abuku Ezekiel 13 vers 17. So schreef hij, you see my picking, set you fissy against them uma picking for your people. Yere, de umam chief u people, a black afro na ingi vrouw, you let black amano ko arki afro dati. That's right. Daarom voeren man de, afro ego a kerka man ego, da afro eta krivi umma teme jana kwake. No, and I walk on bala, you na basi fi osubala. That's right. A Bible tak poti fissy against the umam picking for your people. If you sang, dan dat hem al draai om een vrouw is dat je a oma gi sniper vrouw, va oma gi vrouw. Umas man gi man vrouw. Gi men Exodus 22:16. Kom gi alaste wa, kom gi alaste wa, kom gi alaste wa. Dat sang. De mauta kiti de takwa meisje of minder jarak na tiali. Nou een leeg jape. Ifu sang. Lees. Abuku Exodus 22 vers 16. If you a man kori wa uma, is not throw ete, en dat dido langa hem, dan amusu teki hem, reki hem wefi. En jou weet als kiwi tak voor maar si bien aan vrouw. Ik wil sama chanta sama. Me si bien in te keke vrouw dat wat ik je ngwa CBB like to wanging. Maar sniper no boma tronga meisje of 30 jaar na CBB. Dat wat ik na fout na sondu. Van je meisje of 30 jaar gwa CBB tak na mi vrouw. En de uroko na wa sondu. En dan lees godoro. Appreciate. Vers 17. Maar if we tata, no one giem. Maar suma Maar if we tata, no one giem futro. na wa pa egi wa ma wa vrouw tak you ka tronga mi dokter. Umas mane do asanati. Sai de umas mai do am data na man. Abaka fresh tak aka libison de wa man. Mina ma fa no do. No. You na Satan. You na Eva. You na Jezebel. Wa vrouw po ma fa no do. That's right. Daarom de go put sniper in a blender. Vrouw nee, gi ma vrouw. Na wa man wa pa otake ei, ikadanga mi umatching. En dat pabo afverstaan dat een meisje mi ja jongu tumsi. Je mag niet toch mi brada. Ja pa flyer, on nummer tenen tapu. Ala san je app kom. Ala vraag, on san. Je spreekt afversie. Kom zo je te wa laatste one. O gadu na de manenge gadu kai. Gadu kai de manenge, mateshi de manenge pasaya. Ala de waka pasaya ke next no pasaya. Ala de waka pasaya kone ke ay de mana spam. Ma goluku, ta TV ile ti barka mandere de man ready. Goluku de ma suri bet. Goluku de ma te abrasho pretide. Maar de mannen atenga woord op God, wat volgens zo lees. Spreker 8 vers 4. O mansuma, mi pari na unu. Sabe ibo taki? O mansuma, mi pari na unu. Manenge, na u gado e kai. Unu man nengere, gado e kari. Je begrijpt, dat schrijf je naar bij. Maar man e ka vrouw. Daarom is je mijn vrouw in de zonde keet, dat gado ne karte. That's right. Dat pen amanja de gotini. E leer de boy sai ko emotioneel sani. Gado ne kart vrouw. Gado kart de man nengere. Lees hem baka. O mansuma, mi pari na unu. En mi stem, de gidem picking for libi suma. Yere? Na unu kare kari, to stap jana nga mic, na de man ngre sa yor sakabulu kue kari. De man ngre sa smoko asina nga drugs tapa u kue kari. De pedophile nga de homo black ama kari ta kodra yulibi. De masane sorgu de fro nga de ching, nga de mada tue kari ta ko sorgu. Ko leri na Bible tak na sondu. E fine sorgu fro nga ching. That's right. De masai huru, a de mada tue kari. Tak stop a huru tro nga fro. Daar wa black ama shot om dat we broko ala de wet van Bible. Come on. Shalom Israel, this is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Dat we spreken dat van de vrouwen play uw bassi today. A vrouw play uw bassi omdat je een volle gado. Ik kan niet brada. Give Jesaja 12 vers. Sani kom sorry sa gado betak 3 vers 12. A braka ma so na e broka wet fu gado a vrouw stoi in de tapu. We lezen giu. Lees. Jesaja 3 vers 12. For me people, them picking nengre kwisitem. En them omasuma, them passi na them tap. Ere sa Bible taki. Human engre yu braka ma nga ingi. A vrouw na bassi na itapu omdat die hora wet fu gado. Daarom is dat man engre ki desref on vrouw nou. Of aan mij kira vrouw. Dama was kosroto omdat a vrouw bij de bassi tapa madama no ma hore moro. Ama kira vrouw. Of aan mij kira srefi. Maar terwijl preek ik hier even ko a wet fu gado. De man no a yere.
Dan de tackle dat tot te sowieso ya. De tackle dat tot aan mita blaka man. Furu de strap oso na umas ma pot den dat ama ongoroof voor me kwas ma weer lange wave. Ama ongoroof voor vrouw weer lange ja diri crossi. Lees het alles. Oh, for me people, them picking engre kwisi them. And them umasuma, they passi, na them tapu. De vrouw de basita pa blaka mati de day. Daarom na een vrouw, ik go gi sniper vrouw. Van vrouw ik gi een vrouw. Na een man, appa moest die vrouw tak, mi boy kadanga mi umapching. That's right. Wan man, ik gi umapchi abrada wa tramang. Wan vrouw ne gi umapchi abrada wa man. Als dat no dey na Bijbel, na sondu. That's right. Na sondu en sang, abonu ma met misbruik, dat vrouw na sabawet. Nou go korde oma tak ay mo so lugo meisje met de king. Wa bus konya so be li be janga oma pikif 30 ali. Bia na sondu bia na pedofiel. De sane na pedofiel mani. Ole si na Bijbel so ote o mai tro man. Yesi ala de bravo na semlek umas ma de mai meki. Tede si de profeti ja de mai wakap salek de mano shi next. Dat tora de ma bruku de onder de pelelek homo. Unu snap de corrigeer de bravo dati. Fu se una wakama gru seriusu. A wat fu gado meki de o man. Gimen, sai bolis kim. Abuku funa mari 1 verse 3. This is abi 20 yari. E fumoro ouro. Ala dem suma this de fiti fu feti di Israel. Ala de masa fiti. Te luka wet fulanti, wan soldati mus op 8 jaar voor sa join allegre. En ook toe, wan mast a leeftijd voor trouwen soldati na wan volwassen leeftijd i wan kondre. De no kako te imita kwa meisje of 30 jaar na mi vrouw volgens mi kulturu. A kulturu via no pedofiel kulturu toch? Payote met dat volgens je cultuur waar meisje of 30 jaar mee mag teki. Na pedofiels aan dat pe. En in de Bijbel nog gaat er zo roet dat 20 jaar in een leeftijd voor een maf join een legeref cadeau. Daarom unu blaka man aan Indi 20 jaar een meisje mag trouw. 20 jaar een vrouw mag trouw. Maar die de jaren de meisje of 30 jaar onmaakbaar. Daarom na de Sanja o abi. Want onmaak deze lek nou een big ups aan. Me abi man kai. Me abi mijn vriend. Me abi mijn vriendje. Hij kwam aan maar ex. Na huru session. Na huru ka stop ala deliberati. On lees sa Bijbel tak het al is. Nummer 10 vers 3. This is abi 20 yari. E fumoro ouro. Den am suma this is de fiti fu feti di Israel. Je hebt 20 jaar, je nou een volwassen. Wat sa Bijbel tak je ook toe? Die mensen Romeinen 13. Tak kom respectilanti wet. Dan weer respectilanti wet. Dan no contact een. Een vrouw meer dan 30 jaar hier. Ano je vrouw, nou wat je hoeren meisje creëert dat je. Want je nog maar wat zei baby dan een meisje op 30 jaar tak ik wil trouwen met haar. Zei baby ze hebben nog keurig goed. Zei baby bij buiskool toe gesnipen tak wat maar de jaar. Wat pedofiel de jaar. Dan je tak naar je vrouw in maar wat zei baby dat je trouwen aan. Maar een meisje op 30 jaar van je wat zei baby wat hij gides maar ik wil trouwen. En hij wil ook een pedofiel dat je. Lees zij hebben. Abuku fu Romeinen 13 vers 1. Iblis suma musu saka na dem lanti makti onro. Hier is een Bijbel tak usaka onder een wet voor lanti. Want lanti no de agency tak ruloko. Want if lanti accepteert tak as sniper kadanga meisje of 30 jaar. Dan zij denkt lanti ik creëer. Zij denkt de mij creëer. Na een ouderlijke gezinnen. Hoe doe de mij creëer? En moro sociale zaken karta de mij creëer. Wat sang? Zo gaan we nooit nog horen staan. En dan hoor je staan nooit. Lees het al eens. Iblis suma musu saka na dem lanti makti onro. Because you know makti te boiti fu gado. Gado seti dem. Because you know makti te boiti fu gado. Gado seti dem makti is ide. Gado set de makti sade. Gado set a lanti wet. En zolang a lanti wet nego tegen a Bijbel, je abif giesi. Zolang a lanti wet nego tegen a Bijbel, je abif giesi. En vlati tak o meisje 40 jaar na minderjaren. Na takrulos toe. Die me in de laatste day. Tak de man in de laatste day. De mau giesi na de egi takrulos toe. Want een man sap 30 zoveel jaar. Olu ko meisje 30 jaar. You sa libi big ba. Sap alla soort schijnt op a bedi. Dat je wango te kwap chi meisje sa no sap next. Fu misbruik op chi. Right. Wat meisje 20 jaar na een 20 jaar. De toe dat moest dan gaan de de ontdekt zijn samen op een bedie. Maar je vergt zoveel om ervaring hebben. Dat je te kwam meisje 30 jaar. Na zo'n doen een pedofiel manier dat je. Lees. Abuku fu 1 Timotheus 4 vers 1. Nou dat je taki kling dat in dem last day suma sa libi da bribi. Dat is maar liba bribi do liba wet fukado. Chago. En dem sa arki na takru yeye. This is a kori dem na dem leri fu dem takru yeye. Dem taki lei na ini fasi. Wat ook de takru yeye na mi gasa masani.
De Gaza mafia alikina de taku yeye. Da yo takiam Gaza masani takube libera oma fu elofi ali. Ami Gaza masani takube te koma ngati ali. Na de taku yeye be kor de bigis mafia. Na de taku yeye be kor de bigis mafia tak ai elofi ala no minder jaar. 40 jaar no minder jaar. Na de taku yeye. Ona in de laatste day na de standaard bobsa. Lees. Dem takilei na inifasi fasi. Fasi tak ugawa sama so beleli. Ugawa so sabi. No, ano so sabi. Ukomoto na wet fu gado no go balanda in pedophile gedrag. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.